Зӕхх у цард ӕмӕ куысты бындур ӕрмӕст нӕ хъӕууон зӕхкусӕг адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ӕгасӕй нӕ республикӕйы цӕрӕг адӕмӕн. Нӕ зӕххы фарнӕй, зӕххы куысты фосдарды фӕрцы бафӕрӕзтой цӕрын нӕ адӕм, зын дӕргъвӕтин нӕуӕдзӕм стӕй уӕд дыууӕ минӕм азты райдианӕй суангдӕр 2000-ӕм азы онг. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ хъӕуты социалон царды ӕмӕ экономикӕйы куысты уавӕртӕ хорзырдӕм ницы уадиссаг фӕивтой фӕстаг 15 азы дӕргъы ӕмӕ абон ацы уӕззау фӕстиуджытӕ ӕмткӕй ӕрӕндӕвтой нӕ экономикӕйыл, нӕ хъӕуы хӕдзарадыл. Цӕуыл у йӕ катай йӕ ныхас ӕвзонг фермер, Цъунары хъӕу цӕрӕг Хъабанты Батырӕн, кӕцы уарзы зӕххы фосдарды куыст, тырны йӕ хӕдзарадон архайд райтынг кӕнынмӕ ӕмӕ уый тыххӕй бирӕ ницы домы, ӕрмӕстдӕр куысты уавӕртӕ. Цӕвиттон, хуымгӕнӕн, тауӕн техникӕ, гъӕдджын тауинаг нӕ фаг кӕны ӕрвылуалдзӕг ӕмӕ фӕззӕг, ӕмӕ зӕхкусӕг лӕджы фыдӕбон йӕ хӕрдзтӕ ӕрвылхатт бынтон ӕнӕхъуаджы фӕвӕййынц. Ӕмӕ хуыздӕр адӕм ницы фӕивта иуал азы дӕргъы нӕ хъӕуты, нӕ зӕххы куысты техникӕйы ӕмӕ тауинаджы ифтонгдзинады ахсджиаг фарстайы. Мах стӕм мӕнӕ Знауыры районы зӕххытыл. Мӕ фарсмӕ лӕууы фермер Хъабанты Батыр, цъунайраг лӕппу. Батыр, мӕнӕ уалдзыгон куыстытӕ райдыдтой, тауыны куыстытӕ, стӕй культиваци дӕр кӕнынц. Мӕ ма нын зӕгъ, мӕнӕ хӕцы уалдзӕг дын дӕуӕн цы куыстытӕ ис разӕй, ӕмӕ техникӕйы хъуыддагы тыххӕй дӕр нын зӕгъ, дӕ техникӕйы фарстайы тыххӕй. Мӕнӕ нымайыс хуртайнаг, ма лӕгъздӕр нӕу. Фӕлӕ нӕм техникон, куыд успевать кӕнын, афтӕ кусын, нӕ не ххӕсын, тъбеты дӕр, велиты дӕр бирӕ ис, зӕххытӕ мӕм дӕр не ххӕсынч, мӕ тъбеты дӕр мӕ куыд ӕххӕсӕм, афтӕ кусынч. Мӕ стӕй къӕвдатӕ дӕр сӕхи дон сӕ бохтой нӕ кусын. Бӕргӕ байрӕджы фӕлӕ абон мӕнӕу байтыдтой, фӕлӕ ма мӕ хор хъӕуы байтауын. Цал гектары? 11 гектар ма мис хуртойнаг мӕ ашы бунты, мӕ ашы дыууӕ бун кӕд байтауиккам. Фӕззыгон мӕнӕу дын тыды зымӕгон. Уе, байтыдтой ди. Зымӕгӕттӕ дын цас? 8 гектар. 8 гектары. Ам машина мам низ 6 гектар ам базади, мӕнӕ фӕткъуытӕм схауи, мӕ дӕлейаг та 5 гектар. Уый та ӕхсӕрдзӕхтӕ фирмамӕ кӕд у хончи. Мӕ шалмадо фирма не скуса, уӕдмӕ дам сӕ Фирма кус. уый мӕнӕ Аунеуы животноводческий комплекс, кӕцы нырма арӕзт дӕр нӕу. Хъӕумӕ хауынц ацы зӕххытӕ. Мадам рӕстӕгмӕ радтой. Рӕстӕгмӕ нӕ радтой 18 гектар мсты шынӕм радтой. Мӕ сӕ кусынмӕ ка ферма куы скусат, сӕ ратджыстӕм фӕстӕмӕ. Уыдон сты фермӕйы зӕххытӕ. Ерын уӕртӕ уый у биаттаг хуым культиваци кӕнын. Уымӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ам арендон зӕхх ис. Нӕ, ай мадзыгов ма иры зӕхх. Аман дӕр хъӕуы Южный садмӕ. Фӕлӕ соммӕйты нымӕсӕз асыдӕм не нчайынч, малдам сӕ бакусут. Мӕн Южный садмӕ кӕцӕй кӕдӕм хъӕуы Мадзигов Маира? Ардӕм хъуамӕ рацӕуой? Ашырдӕм, ашырдӕм хъуамӕ рацӕуой, уӕдонмӕ, уырдонмӕ хъӕуы Южный садмӕ. Лӕвӕрд сын у зӕхх? Уже сӕм гӕххӕтт дӕр уыдонмӕ хъӕуы. Гӕххӕтт дӕр сӕм ис. Ӕмӕ хӕрын хӕцы Южный сад уӕле Цъунары зӕххытӕ дӕр ахсынц, нӕ? Ну, ис сӕм иу куыд мӕм кӕд 25 гектар фӕджы, узеру сарӕзтой уым. Ага, бассейн. Оу. Ӕмӕ ды куыд хъуыды кӕныс, ерын мӕнӕ хъӕуы территория, хъӕуырдӕм дӕр хъуамӕ ӕрцахстаиккой ацы Южный сад? Уый фӕндыдис сӕ. Фӕлӕ сӕ хъӕуы адӕм нӕ баохтой, хос теттӕ пырх кӕнджыстут ӕмӕ сӕ итхӕй нӕ баохтой. Дӕумӕ куыд кӕсы, хос кӕцы дыргъдоны ахӕм интенсивон пырх цӕуы, уый мыды мыдгӕстӕн дӕр ӕвзӕр у. Афтӕ нӕу? Мыддардӕн дӕр ӕвзӕр у. О. Ерын-ма мын зӕгъ, дӕхӕдӕг фосӕй цы дарыс? Фыстӕнӕ исту 50-мӕ ввахс ис мӕ стыр фос, фос дӕр нӕм ис, иу дӕс рӕттӕ дӕр нӕм ис, мӕ хуытӕ дӕр нӕм ис. У бӕргӕ нӕ еры фӕндыдис ферма аразын, фӕлӕ нӕ гӕххӕттӕ дӕр рагофсон нӕ бадӕттам, едмӕ мӕнӕ кредиттӕ кӕй дӕттой, и тыххӕй нӕ суспеат кодтам, мӕ и тыххӕй. Цӕмӕн уын бантысти рагацау, не зыдтай? Не базыдтам, ру кӕд сӕ хъӕуы кӕнын, дӕттын гӕххӕттӕ, кӕд сӕ хъӕуы кӕмӕ сӕ кӕд хъӕуы раттын. Кӕд базыдтай? Уже сӕ 16 февраль сӕ хъуамӕ радтаиккам, мӕ сӕ мах уый фӕстӕ базыдтам, аба. Уый фӕстӕ сӕ базыдтам. Мӕ нӕхи аххос уыди, нӕ, аба, нӕ сӕ бафарстам, кӕд чымӕ, и тыххӕй. Бӕргӕ куы афонмӕ, хот ферма дӕр сарӕзтай ӕмӕ хъуджыты ферма дӕр нӕ фӕнд аразын. Гыццыл куырой дӕр дӕм и? Куырой дӕр мӕм и, куырой дӕр мӕм и, мӕхицӕн мӕхӕдӕг ссын. Мӕ даже адӕмӕн дӕр ссын, кӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр ссын, чи мызда, алкӕмӕн дӕр ссын. Цалгай тъунтӕ дӕм ӕрцӕуы мӕнӕу? Ну, зӕхмӕ гӕсгӕ уый дӕр. Састам о зӕхх ин. Фарон дӕм, мӕнӕ ацы фӕззӕг дӕм, ацӕугӕ фӕззӕгы цас ӕрцыд? Ошоз 10 гектар уыди мӕм иу 35 тур росыди. Иу удобрение тетта бахосту мӕ ӕвдун фарсы. Дзӕбӕх. Ну, ницы рахъаст кодта, фарон джах уыдис. Ӕмӕ дын ерын тӕккӕ уыцы 35 тоннӕй ма дӕм дзы цас ис? Ныр иу нымаджы иу 30 тонны ис. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕныс, куыдӕй среализаци кӕндзынӕ ууыл? Цы фадат дын и реализацийӕн? Реализацийӕ куыдӕй зӕгъон? Мӕ хи фостеттӕ дӕр мӕм ис, мӕ уыдонӕн дӕр хӕрын кӕм бӕргӕ мӕхимӕ фылдӕр куыдой жарыгътеттӕ дӕр, стыр фостеттӕ. Уӕд уже тыхсгӕ дӕр нал кодтон уӕй кӕнтетты тыххӕй. Цы сӕм базилыс, холлагӕй сын цы дарыс, афтӕ ма нын лӕмбынӕг зӕгъ. Холлагӕй сын цы дарын, хор сын дӕттын байдам мӕнӕу, холлаг, Сӕ удӕттитӕ сын рсӕттӕ кӕнӕ мӕнӕ сынцмӕ удӕттитӕ хӕрын кӕнын. Иумӕ сын сӕ схӕццӕ дӕхӕдӕг рыссыс. Алцы дӕр мӕхимӕ ис. Ӕмӕ ма фӕрак талхӕнгӕ цӕмӕ бакӕныс? Ӕй дӕр зӕгъ. Фӕрак та итыхӕмӕ уарчытӕн гыцъыллӕг куы вӕйын бодон, уӕд хур сын иос нӕ, мӕнӕу сын иос нӕ вӕйгӕнӕн, охсан титтӕ суджы мӕй та цъусгай цъусгай уже крой домч хӕрыны дыууӕимӕ. Эзагӕ дыууӕ ведро фӕрак, уӕд иу ведро та мӕнӕу рыс. Офтӕ хӕццӕ. Офтид офтид яйсын куы хӕрын кӕны, офтид мӕ рад сохсантӕ. Уже нал фехалысын сохсан, басужия. Мӕнӕуи хойраджы холлаг фосӕн цӕмӕй хорз у? Тыхын дӕтты, афтӕ нӕу? Холлаг у хуыздӕр у. Холлагӕй хуыздӕр. Холлаг у хуыздӕр у. Иу хуыздӕр цӕу шириай пресс. Еспорт люцерна. Аудон сты эт. Я мидӕг витамин фылдӕр и. Хорон тау цъусын нишы дӕр у фӕлӕ дӕр уже слаби уӕддӕр. Холлагӕй ви слаби дӕр у. Зӕххы мидӕг севооборот куы нӕ аразай, именно мӕнӕу ӕмӕ хор куы тауай алаз дӕр, уӕд зӕхх мӕгуыр кӕны. Мӕгуыр. Зоныс, нӕ? Ӕмӕ дын дӕуӕн афтӕ ивындзинадӕн дын зӕхх исы. Иснен иу азы мӕнӕу байтон иурон аста хор, кӕнӕг та удобрение балхӕнын. Мӕнӕу уӕрӕсердейы ласӕн байдам. Ӕртазӕй байтыдта, уӕд уже сыппӕрӕм аз, уже иастын. Нал дӕтты, уже уже тыххӕн фуражни у. Мӕ аул дӕр тыхсын байдам, фӕлӕ сау главный астӕккӕ тынг тыхсӕм мӕ трактор теттыл. Техникал тыхсӕм тынг, иннӕ мӕнӕу теттын ӕхӕдӕг удобрение теттистӕ кӕныс, фӕлӕ техникал тынг дӕр. Мӕн астӕккӕ иул дӕр аул тыхсынч, аррон дӕр, алы машинӕтӕ загъта кусы, удӕтты иул дӕр тыхсынч, ну фост ничиуал дары. Фос куы нал уа, уӕд сӕ хоры куыст теттӕсты уже кӕнӕ куы дӕхӕдӕг куы нӕ дарӕм, куы нӕ хӕрын кӕда, уыды куыстӕсты уже нӕ хъуаджы. Нӕ хъуаджы. Кӕнӕ иу аз дӕ мӕнӕ нады науа ис, мӕнӕ фӕхъарм уыди, кӕддӕр иу азӕй фылдӕр нӕ фӕлӕмбойдӕ, мӕнӕ кӕугтӕ хус теттӕн хъуымӕ нывӕры, мӕ дысты уже нал бӕззы. Цӕмӕй бынтон ма рафтидой нӕ хъӕутӕ, хъӕууон адӕмӕн а зӕххы куыст ӕмӕ фосдарыны фадат, уый тыххӕй ӕвзонг фермер Хъабанты Батыры хуызӕн зӕхкусӕг фосдарӕг адӕмӕн хъӕуы фаг техникӕ, стӕй уӕд зӕххы фадыг, цӕмӕй сын уа фадат сӕ лыстӕг ӕмӕ ставд фос дарынӕн. Сӕ хӕдзарадон архайдӕн цы зӕххы ресурстӕ хъӕуы бынӕттон фосдардӕн, хойраджы куыстӕн, уыдон афтӕ ӕнӕзакъонон ист ма цӕуой. Уый у стыр фыдракӕнд нӕ зӕхкусӕг адӕмы, нӕ социалон экономикӕйы ныхмӕ. Ныртӕккӕ дуджы лыстӕг ӕмӕ ставд фосӕн хъуамӕ уаид сӕрмагонд хизӕнуӕттӕ, цӕмӕй хуымзӕххытӕм фос ма ирвӕзой. Цы хизӕнуӕттӕ ма дзы ис, уыдон азӕй-азмӕ къутӕры бын фесты, ӕркаст сӕм нӕй. Мӕн ацы фарстамӕ хъӕуы хуыздӕр ӕркаст хицауады ӕмӕ администрацийы ӕрдыгӕй дӕр. Фосӕн дӕр уыди хицӕн хизӕндӕттӕ. Ӕмӕ-иу уыцы хизӕндӕттӕ дӕр къутӕры бын нӕ фесты мӕ лыстӕг хъӕды бын. Ныртӕккӕ мӕнӕ хуым цы зӕххытӕ цӕуынц, уымӕй дарддӕр иннӕ зӕххытӕ фесты лыстӕг къутӕры ӕмӕ хъӕды бын. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй фос та фос кӕдӕм рахизой, адӕм рахизын кӕной. Уыцы бынӕттӕ дӕр дзы нал ис. Уый бынат дӕр нал ис. Ӕмӕ хъӕуы иуылдӕр аразы зындзинӕдтӕ адӕмӕн. Афтӕ ӕви дӕ нӕ фӕнды зӕгъын? Гер мӕнӕ дӕуӕн лыстӕг фоси 150 сӕры. Уыдонӕн хизӕн бынат иуыл цъусдӕрӕй цас хъӕуы, гъей ма зӕгъ. Уӕддӕр сын иу къаддӕр 200 гектар хъӕуы. Алы сӕрӕн дӕр хъӕуы иу гектар. Уӕддӕр иу къаддӕр 200 гектар хъӕуы. Фӕлӕ астӕккӕ сӕ хизӕн мӕнӕ эде мӕнӕ фӕткъуытӕ кӕй зӕххо майсуй, ӕвстӕккӕ сӕ уым хизӕн. Мастеса уыдон уж загъта койсу, аднысты мохам бынаты нал ис. Мӕ дӕуӕн уӕд фосдарды бынат нал. Уӕд нын нал ис. Уӕд куыд уыдзынӕ, цы ми сараздзынӕ? Уӕд цы уӕй кӕнджыстӕм? Уӕд дӕ фос кӕныс уӕй. Афтӕ нӕу. Фосдарды уавӕр дын нал уадзы паддзахад, уӕд афтӕ цӕуы. Чидӕр ӕрцӕуӕггаг инвестор исы ацы дыргъдӕттӕн территори, хуымгӕнӕн зӕххытӕ. Ӕмӕ дӕуӕн та дӕ фосӕн хизӕн бынат дӕр нал уыдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ сӕ фосдард ӕрнымӕг кодтой. Уый тынг, тынг цъус, тынг къӕвда нӕм, тынг цъус ёстӕккӕ фос. Хизӕн бынӕттӕ нал ис мӕй Фос чи дардта, уыдон дӕр се ппӕт нал дарынц. Нӕ фыццаг нӕхъӕн ол кӕмӕдӕр, ол хӕжор дис лыстӕг фос. Ерын моджис ӕртӕ шыппоррон моджис ӕндӕджы нӕхъӕн хъӕу нал ис. Чи та ма дар ерын хъӕубӕстӕй лыстӕг фос? Хуыбиаты Альберт, Хуыбиаты Игорь, мӕ Хъабанты Сусик. Мӕ Малдзыгов Маир, мӕ Малдзыгов Ахмӕт, хауду мӕ джис ифсун Мӕ дӕр. ма сӕм ӕдыппӕтӕй иумӕ афтӕ ӕмткӕй сисгӕйӕ, вот афтӕ ма сӕ ранымай, кӕмӕ цал сӕры, афтӕ астӕуккагӕй. Афтӕ ма сӕм джинс усе фунч хӕжам иули ма сӕм джисты 500. 500. Ӕмӕ уыдон дӕр дывӕнд кӕнынц, ныртӕккӕ дӕр сын зын у. О, нӕй сын. Ӕмӕ хизӕн бынӕттӕ. Нол ёстаккаджы хизӕн бынӕттӕ нӕй. Раздӕр сӕм кӕд исийон гудиацамин уыдон дӕр ема хсазодӕм август мо сам ис 500 иумӕ джи гаймӕ 200 иннӕмӕ 150 мамо уымӕ иутӕ иумӕ то ма иннӕтӕ афтӕ цъустӕ-цъустӕ иннӕ дыууӕ хӕжармӕ. Ды куыд нымайыс, мӕнӕ ӕвзонг лӕппу дӕ, фос дарыс, алцыдӕр дӕхӕдӕг фыдӕбон кӕныс. Куыд нымайыс, иу мини-цех нӕ хъӕуы урсаджы цех? Уый бӕргӕ хорз уаид. Бӕргӕ сӕ иу цех дӕр куы сӕ. Рубоста сыздӕхтӕй кодтой ма дехшоройстым роштома та офтофта. Иттаме неххаз тия фалау каттино канокто рогумай рохасой фастама. Мӕ хуыздӕр куыд уаид, афтӕ разылдис цистерна, машина раздӕр-иу куыд уыди. Ӕмӕ ӕрбатымбыл кодта. Канокто са иу бынатмӕ хӕссиккой. Иу бынатмӕ. Цӕмӕй уый базармӕ ма рахау-бахау кӕна йӕ урсагимӕ. Ма уый дӕр йӕ пайдан исты код кӕна куыстӕн, исты код кӕна ру. Ӕмӕ уӕд уый фӕразӕнгард кӕндзӕнис хъуццытӕ дарыны хъуыддаг. Иу же зӕрдӕ рухс кӕца фылдӕр фылдӕр дӕр кӕндженис. Вот мӕнӕ дӕ хуызӕн къаннӕг хӕдзарадтӕ, къаннӕг фермерон хӕдзарадтӕ, 30 сӕры, 25 сӕры, 50 сӕры. Нӕ республикӕйӕн хӕуи реалондӕр мӕ хуыздӕр нӕ мӕ сын минималушни цех сараз. Уе, бӕргӕ мӕн аш комплекс, фермайы комплекс кӕшу. Ай тхэ, ай сарай одам мӕгуыр одам ӕхсатыл куы нӕ дих кодтай, куы ӕмӕ аулшы бахас кодтой, ва чи зон абу хуыздӕр уаид. Ну, ен ваттар иу дӕс аз офтаттар ла Ма уже дӕс уже мӕгуыр адӕймаг налог теттаг уыдон дӕр хӕссиккой, фос теттаг дариккой, ма уже цъус хуыздӕр уӕддӕр. Хисадан дӕр чи гыццыл пайда ист уӕддӕр уаид. Ма ма ихат ме афтӕ зӕгъӕн, кӕд нӕ хисад исты баххуыс кӕниккой, мӕнӕ техникӕйы тыххӕй, мӕнӕ ам гыццыл ӕркаст куы уӕд бӕргӕ загъта, мӕнӕ ин фылдӕр зӕххытӕ кусынч, фылдӕр ма дӕ фос нал дарынч. Ма ин астакка самараутитта шфакка идар Мӕ нӕ зӕхх куы нӕ бакусой, уӕд та зӕххытӕ дӕр фесафдзыстут, афтӕ нӕ? Ма канаг юсер эдродих кад, фос кам хизу, инарон та зӕхх кам ма одам дыууӕ, ну хъавна ма ай тынг эдус. Хай тыхай тынг эд карам. Тыхсам ауи тыхай, узеде тыхай. Ру манау кам та чум дар фос хизен, ма фос кигим дар манау тон. Чау та ай тыхай тынг тыхсам. Ма куыддӕр айн кос куыджок канан ха. Стӕй